Mé:tom tomna séko video upload tomna mé:dakji. Sé kitab sém répé payé, nom aipé mé:nam sé ta:la manam pabbé. Sém potin sém atté ngoluk Gogamukh College dok lecturer Chandrajyoti Doley sir bí. Odokké sé kitab sém séko répém na ménggom sin rélaipé, sé kitab sé arédé 90 rupees. Appíngé répém na ménggom Chandrajyoti Doley sir ké number ngo bipé, nolu bíkkorok contact rísulayé. Hello everyone, takam réngam ngo asinjoké kumríksudung. Silo noluk kéralo gadungkung noluk ayang rung komala. Réngama, ngo Ranjan Tayeng bí Abotani Lusar dok owner. Ngokké supak lopé video bonai kumanam gasum ko idung kubo. Ngokké bihekkoi béttéruné ngasod kala accident বুলি ক'ব পাৰিম। Ngokké démpiné accident gela ngokké alé asongko dírra. Ngo supak lopé noluk kéralopé galang kumapé ila dungai. Émdaggom sin ngasod arang so supak bangké bangkéla batur suge kula supak ajouko noluk ayangko ki aigamo langkala runé puné ayangko ki aigamo langko silo. Ako sé ngasod arang so dunggela noluk kéralopé gadungkung. Ngo video bonai kumanam gas bajadung ki ikangkubo silo ngok lunam agom sém ngok voice, ngok vocal sém rung milai kunam légapé, noluk kolok ayangko panam légapé, noluk ngok lumur luyar dém mé:in suyepé émna, ngok lumur nam dém nolu luin suyepé émna, ngo silo lukang kang pé émna mé:dung. Ngok Abotani Lusar dok, ngo jitu niki intro kili dém ngo bidagai, takam réngam kumríksudung silo studio so ngo Ranjan Tayeng bí, nolu kala dung Abotani Lusar channel ém. Silo nolum lubiye tatpé tatpé runam lutadém. Édém bulu pin kisuman intro lok ngo Abotani Lusar breaking news system lok ngo video bitela dungai. Supak mé:la mé:pélang kumapé idung, য'ত নেকি ngok শাৰীৰিক আৰু মানসিকভাৱে এতিয়া ngo আগতকৈ বহুত দুৰ্বল। হ'লেও ngo চেষ্টা কৰিম, asin arabokki mé:danna nérkíkpé gerpé émna ngo gero bomyeku. Odokké silo nolukun kolo tatchupé émna mé:dung, kapin bokelok, kapiné hurrok news ko lumílo ba kapin hurrok agom ko lumílo ngok video soba, যিকোনো video lo taniyém attractive ladan, kapin এটা সংগী ভংগী থাকিব লাগিব এজন ব্যক্তিৰ লগত। Édém nolukun kolo tatchukap gídung. Silo, édémpin nolu doying comment box do agom contact number duné ké contact number agom contact ngom lubilangka émna ngo so asin so kikum padung. Odokké kapi kapin so example. Hello everyone, welcome back to my channel, Abotani Lusar. So, édém pakke rako, takamém kumríksudung sé Mising GK channel so Potmo Mili kai édém pun. So, édémpé, so Ronju kai ké ক্ষেত্ৰত ক'বলৈ গ'লে, hello Mising réngam, ngo Mising House Ronju Mili bí, ঠিক এনেকুৱা ধৰণৰ। তে ভোকেলটো কোনটো ভোকেল বেছি ভাল? Sékké légapé কোনটো ভাল? Édém comment box do nolu comment na lubiyepé émna ngo mé:dung. Odokké যদি পাৰে nolusin video ajjo tu record gela mélik bilangka émna nolu appíng kolopé ngo asin sokké kumpadung. So, édémpin atí atí video lo intro luraktu. Édé appíngé kapé lumílo iyen ba kapé lumílo iyen. Karon ngo শাৰীৰিক অসুস্থতাত মানে bajadung ko kala dupak to supak. Aye kapé lumílo iyaran, kapé lumílo iyen, kapé mílo ngom réngamé boruksuyen, kapé mílo réngamé ngom mé:boyen. Supak odok সম্পৰ্কে kala dula gasumko mé:mil mé:to. Émpila silo noluk kéra so gangge kula. Nolung ayangko bila nolung luir ko lubipé émna ngo asin sokké kumpadung. Odokké sowung nolum ngo aru ainé agomko lupat bipé émna mé:dung. So sékai jikunu channel do mé:tomko tomkan gela video ko bonaipé émna mé:rang mílo so amukké mé:tom émna tomsar rang mílo. Sé ngokké mé:tom kitab ako dung, ngoluk Gogamukh College dok bí Professor Chandrajyoti Doley sir bí, Doley sir kolo bísin ngo asin asingém saglík dung, odokké sémpé bí lodípé ngoluk aralo potiném ayar tu dub lagidak. Ngoluk Chandrajyoti Doley sir ké annam potin dok aminém nom aipé mé:nam sé ta:la manam pabbé. Réngama nolu mé:mil kangkítok sé potino sok arare éddíko kakandan. Nom aipé mé:nam sé ta:la manam pabbé ka. So nolu séko mé:tom tomna aipé mé:dang mílo. Sé ngo lagile nolum WhatsApp photo marigel mélik bi ngo mé:tomko pori ledung. Mé:tom কেইটামান mélikté ngo mé:tomko tomgela ngo channel upload kumna mé:dang mílo. Ngo description bo ngo WhatsApp number ém bidak. Odoksin nolu contact la aipé ngo WhatsApp do mélik bi lagile. Séko sékom lagi lagi édé Mising YouTuber official lok contact dém langgela. Ngom personal pésin contact la aipé. Chandrajyoti Doley sir ké. Aru বিশেষকৈ ngo appíngém Suggest pé émna méduna, Gomukh College do séko séko gíkítagaji, bí appíngé kindupo je Chandrajyoti Doley, bí régam légapé agéi gerné régam sok abak sok légapé sin bí asutko méminé taniyé, bí ngolu sin college, Gogamukh College do gíl dudak do ngolu métom tomkamsula, Chandrajyoti Doley sir aru Dinomohan Doley sir ké métom ngolu tomkítak. Aru métom tomkamsula sin ngolu second puroskar sin ngo pangkítak, métom tomkamsukolo. Sé aru métom ako ngo Chandrajyoti Doley sir ké métom Koktí Porok Dokké Podong Owangkang. Aru métom dém tomna ngo second puroskar pangkítak. Régam aroké érém al lékota lupat bidung kung je métom tomna séko video upload tomna médakji. Sé kitab sém répé payé, nom aipé ménam sé tala manam pabbé. Sém potin sé matté ngoluk Gomukh College dok lecturer Chandrajyoti Doley sir bí. Odokké sé kitab sém séka répém dam ménggom sin rélaipé, sé kitab sé aréré 90 rupees, appíngé répém dam ménggom Chandrajyoti Doley sir ké number ém ngo bipé, nolu bíkkorok contact gélsulai. Sir régam odokké appíngém asin sok aru lékoda mélík dungkung je, sékai kapé channel lo agomém lumíla iyadan. Sé nokké hur dérém pigam dung sémpé lumíla iyayé émnam ko lubi émna ménggela. Si mopong kunam video sok agerém sok golok lépodubong. Sir régama. Ngoluk duteng dakteng, dírbí dírlabé agomé miré.